Yebethuna bayathandwa abantu bakwaCele ngabantu bakwaMseleku. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Kule video sawuthetha ngoSine Mseleku. Tenzekayo ke uSine Mseleku nguyintombi katata uMusa Mseleku yokuqala uMakufungwashe wakhe. uSine unabantwana ababini owesithathu zange walunga na. uSine uya atsha ke naye ke uba uthanda bakunye neetshomi zakhe and noba sehleli nefamily sasoloko siyambona ke mhlawumbi uncokola nomntu wakhe. Then ke ngoku uSine simbone ku-Instagram eposte umfana, right? And then ke ngoku abantu banewari ke ngale post kaSine, but okokuqala abantu bathe hey hayibo Sine kwenzeka ntoni, umamkhulu uMacele nguMacele, right? Unkosikazi wokuqala katata uMusa Mseleku. And then ngoku siva uMpumelelo esithi uzawuthatha unkosikazi oyivirgin for abantu abadala naye nguNosipho Cele. Then uSine lo mfana ke ngoku ampostileyo on Instagram naye ngowakwaCele, kodwa ke ngoku eyona nto iwarisha abantu ngeyoba lo mfana part of Forex gang, Forex trader. Ubhale loo nto leyo kwi-Instagram page yakhe. So kuthiwa hayibo Sine, be careful kwenzeka ntoni. Abanye ke bade bacinga uba inoba uSine mhlambi uhacked, inoba kutheni, but ke uSine sabe simbone active ko-TikTok, akho nto ayithethayo ngoba hacked. And then ke ngoku nge-birthday katata uMusa Mseleku uSine uye waposta iifoto zikatata uMusa Mseleku. I think bendiqala uzibona even online eza foto. So loo nto yasixela ke uba uSine is not hacked. And ke kunefoto yomfana isephala, foto la mfana usifake ngokwakhe, I think wathega uSine. Then obviously noSine ke nobu acceptile uthegwa ngula mfana for us basiyibone ikwi-page yakhe ka-Instagram. So abantu bathi ke Sine okokuqala indoda ayipost ntombazane. Then bathi ke abanye abantu Sine ube careful ungakhulinge umithe because ke wamitha nje you are gonna be disowned by utata uMusa Mseleku. But anyways asezi ke uSine kwenza ngantoni kunye nalo mfana, kodwa iworry ngeyoba uyi-forex trader ingathi kanti uzawutya imali kaSine. But khanitsho ke nani uba nicinga ntoni ngayo yonke lento kaSine Mseleku? uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Ningalibala usubscribe, like and share the video with people enicinga uba nabo bangayithanda. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.